Assalamualaikum friend, jumpa lagi dengan Eli Yulianti Channel. Tapi sebelumnya jangan lupa ya, yang belum subscribe segera subscribe, like dan komen, agar saya selalu bersemangat untuk membuat video-video yang bermanfaat dan menghibur. Hari ini saya akan berbagi pengalaman tentang minuman ramuan jahe, madu, dan daun pandan. Jadi setiap perubahan cuaca itu kita kan semua pasti mengalami batuk-batuk dan flu. Nah, untuk pencegahannya saya selalu meminum ramuan ini friend, yaitu jahe beberapa ruas saya geprek, daun pandan lalu saya rebus sampai mendidih, lalu saya tambahkan madu. Bisa juga direbus dengan gula merah friend, tapi kalau saya biasanya saya menambahkan 3 sendok madu secukupnya. Nah, ini berkhasiat sekali untuk menyembuhkan batuk dan flu. Karena saya pernah mengalami batuk yang tidak sembuh-sembuh, friend. Lama juga saya batuk-batuk, saya sudah minum obat batuk tapi tidak sembuh juga. Lalu saya disarankan oleh teman saya untuk minuman ramuan ini friend, yaitu jahe dicampur dengan madu. Nah, ini setelah saya minum ini setiap hari, alhamdulillah batuk saya sembuh friend. Nah, setelah itu untuk pencegahan batuk dan flu, saya setiap hari selalu membuat ramuan ini friend. Tidak setiap hari sih, tapi sering membuat ramuan jahe, daun pandan, dan madu. Nah, daun pandan ini berfungsi juga menstabilkan tekanan darah friend, terutama yang punya penyakit darah tinggi. Begitu friend. Selamat mencoba. Semoga bermanfaat. Tapi jangan lupa ya, sebelum kita meminumnya kita berdoa dulu kepada Allah agar Allah memberikan kita kesembuhan dengan meminum ramuan jahe ini. Terima kasih. Salam sehat dari Eli Yulianti Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat!